Hey guys, welcome back to Ace Speaks. For this week's episode, niyo ba iba yung setup natin? Kasi nandito tayo sa aking bedside because someone is joining me for this week's episode. I'm 26. This woman who will be joining me, she's just 18 years old and she's been through a lot, and that's why I wanted to have this uh, podcast. Because... throughout the time na we've been spending, para siguro one week na kami magkasama, we've been talking a lot about self-expression and how people actually perceive her because of her art and her self-expression. Hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. ladies and gentlemen, let us all welcome my bestie, AJ! Hi! Oh, <laughs> uh, mayon. So, actually, Growing up, the society actually entails something to our minds, lalo na sa mga bata. Alam mo yung, pag mayroong kontrabido or masamang tao, uh, the one who portrays the role of uh, the villain, yun yung laging may tattoo. Yeah, yun yung laging may piercing. May piercing yeah. Alam mo yun. So parang, uh, growing up, naniwala ako. Or the young me believed na... Masama yung mga taong merong That's merong tattoo and piercings. So actually it was just recently, not really recently, pero nung tumatanda na ako, doon ko lang na-realize na it's not about uh the tattoo, it's not about the piercing, right. it's all about yeah. the character of the person. Yeah. de ba? So, that's why sinabi ko yun, guys. Kasi this, is, uh, this podcast is about self-expression. Kasi looking at AJ, sobrang dami yung tats. Kung yung younger self ko, yung nakakita nito, I would think differently, like, na you are not a nice person. Yeah. And don't get me wrong, si AJ, sobrang bait, sobrang innocent. Ano yung parang asari mo lang siya ng konti ng, or lagi like, i-prank mo, iiyak na siya, ganoon siya kay innocent. How do you feel about it? Ashley um my body is an art like it took me a lot of courage to get where i am right now Cause growing up i feel like Di ko alam, na insecure lang ako sa ko and coping mechanism ko kasi is magpatats and piercings so growing up kasi when i feel like i don't feel real or like I'm having this depressive episode, like yeah, and oh. you know I have mental disorder, I have major depressive disorder, mm -hmm. so growing up, it's been tough, but okay now, I'm better now, I'm still coping reading, yeah. <laughs> like my form of self harm, oh. but' say like if I'm gonna do, if i'm gonna you know yes. might as well get a tattoo kasi magstay naman yung scarf this is how I cope I do like I get tattoos and piercings whenever I feel like I'm like suicidal like that before syempre, as a Christian mm. like most people na nasa church I you know malinas tingnan machines, you know, because mm, mm. walang tattoos, tapos piercings, because di ba yung pag may piercing and tattoos, hello, oh, kyan, Actually, yeah. no, no. Like I'm not, guys. It's just this is my, you know, coping mechanism, and I think I look good. This is how I express myself. This is my art. You know, my body is an art, sabi yes. ko. Ka. Pag nagpapasexy ka, no di ba? Uh, kasi ano kay look, eh? look look how look how sexy her uh, outfit is. Diba? super sexy kasi she has the right, you know. Yeah. Kahit naman actually in any type of body that you have, you can be sexy. Yeah. ba? Diba? You can be sexy without being uh, without incorporating sexiness into uh, being a slut, if I must say that, diba? <laughs> yeah. Kasi parang lagi pag sinasabing, pag sinasabing sexy, or like pag nananamit ng sexy revealing oh, oh. parang pok so pok, sorry oh, oh. sorry for the term yeah. pero parang pok pok indatian oh, oh yan. yun nga karamihan kasi akala nila ay mukhang pok, pok to kabastos bastos but guys hindi ganon yon hindi talaga ganon yon kasi most people akala nila what we wear is consent ng pambabastos nila ba diba? Diba? So, lalo na kami mga babae, we just wanna be, you know, we wanna be, we wanna feel confident. So, super insecure. Tapos, it took nga a lot of courage to dress like this. Kasi, lagi nga akong sinasabihan na mukha akong pokpok. Oh my God. yeah. Lalo na yung hindi na natin sasali actually parang feeling ko every catholic uh, family or christian family they would always think na you have to be something na piniprescribe pre ng ng society like mm. dapat wala kang tattoo wala kang mm. dapat yung pananamit mo yung covered up ka like mm. me well sometimes wish ko na hindi na lang ako nagpa-tattoo kasi feel ko ang dumikuting ng but um. No, actually because this is who i am mm. so i just have to accept things Because, wala if i hate ko lang sarili ko ganyan if i should change ko yung past kasi it made me who i am today exactly so, sabi nga nila diba uh, how people see you is not a reflection of who you are yeah It is a reflection of who they really are. Yes. So, insecurities nila sa atin, actually. Exactly. They're just projecting their insecurities. Or, kaya naman, they're just really showing their true character. Yeah. Not being able to self-express who they really are is one, one thing na feeling ko nakakapag-stop sa kanila sa pag-accept ng tao sa society. Kasi feel ko yung mga gano'n, hindi din nila tanggap yung sarili nila. Or like, narcissist lang talos nila. Fixated na yung thought nila about sa kung... Kung anong... Kung anong dapat. Oo. Oh. oh. Kung, ano, kung ano kang dapat maging. It's art. Nowadays, it's art. So parang I would say, um, let people express who they are. Yeah. Kasi arts are uh, can be can arts can be uh, perceived in so many ways and it can be practiced in so many ways I need a lover to keep me sane what could be a nice reminder or like the lesson that you can give to the people who are watching right now? Um, wala naman sa itsura ang basehan ng personality and characteristic ng tao. Like, hindi naman kasi porket ganto ganyan, yun na yung pagkatao nila. Hindi lahat ganun. So, just be yourself. Like, express yourself if, like, hindi ka comfortable kasi you're worrying about what other people think. Kung nag-work ka na susumbatan ka nila, na sabihin nila na, bakit ganyan ka manamit, ganito, ganyan. Just be yourself kasi it's 2024 naman na and karamihan sa atin is nakakapag-express na ng sarili nila and as you should, kasi, alam ko namang madaming tao na, you know, ganun pa rin, close-minded pa rin. Pero, I think, hindi naman siya madali gawin. Pero, just let them think what they want to think about mm -hmm. you. Kasi, yun na yung, yun yung tingin nila eh. So, ang mas important is yung tingin mo sa sarili mo. For oh, me, ha? Kasi, dyan ka mag-grow, eh. Dyan ka matututo. So, sa sarili mo lang din magmumula. It's from within. If you really think na your own thought or like how you see other people is uh, superior than what they really are, may ano kasi, eh, may nabasa ako na parang before judging other people, why not we engage into curiosity and no, empathy oh, first? Oh, oh, Nakita mo yun? Oh, napanood mo yun? pa, pero... Yeah. Curiosity and empathy first before actually judging. Kasi, pangit ang so suot Pag-igigandik tayo, siguro, alam mo yung ang dami mo ng nasasabi. Uh, nasasabi about sa tao. But, If we engage with curiosity and empathy first and try to understand it makes me curious but mm -hmm. but dami niyan tattoo Tatoo. ano kaya story behind Oo. it you don't have to appreciate it but definitely you have to try and understand where they are coming from yeah when you grow doon mo doon ka talaga natututong maging curious doon ka natututo magkaroon ng empathy doon ka magkakaroon ng growth on how you see other people don't judge a book by its cover let them be let them judge let them, you let diba them. kasi at the end of the day it's always you who will know yourself better than anyone else Uulitin ko lang you're the only one who knows yourself that much Kung wala ka namang natatapakan tao continue being you there's nothing wrong being you with being you So, anyway, yun guys, um, I hope you learned something from our discussion and uh, follow nyo siya sa social media platforms. My Instagram and TikTok is at arujenny, so follow me if you want to be friends. Morning, uh, thank you for watching episode 4. See you on my next episode. My to be fine but i can't be the noise in my mind wouldn't leave me i try to get by but i'm burning